B for Fun. C for Cat. D for Dog. E for Apple. F for Fish. G for Cave. H for Cola. horse Mango. घोडा ल ल I for Item. J for Dog. K for Kite. L for Tail. lion Rabbit. ल शेर हो M for Melon. N for Jello. चलो बस्ने घर ल नेक्स्ट भन्छ ल O for Ulu. उल्लु ओल भन्छ ल P for Matota. मेतोता पेरट ल Q for queen Green. R for Bull. फुल रोज ल S for Gum. घाम सान भन्छ ल T for Bilal. बिलाही टमाटर भन्छ ल U for Umbrella. अम्ब्रेला गुड V for भायोलिन Barbani. W for Collie. घडी वाच भन्छ ल अनि X for Toy. जाइलोफोन Meadow. ल ल ल ल Y for Guy. याक Meadow. ल ल गाई बाबा गाई ल J for Chapa. जेब्रा थ्याङ्क यू भन्दै